Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central, me bakama na inza ya mvimba, bana ya RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto ke pesaka beno bansangu, ya ke mbote mingi. Kasi beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya dimanche, le 30 octobre 2022. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central na inza ya mvimba, Nzambi toma kusakumuna beno. Beno me bakama na Kinshasa, na Bandundu, ebosi na Kongo Central na Matadi, na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, ebosi kuna na Bas-Fleuve nyonso, na Boma, na Muanda, na Tshela-Mbanga. Mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi tii kuna na Mayombe. Ebosi beno me bakama na Cataractes de Mpozo, Mpalabala, i Matadi kwandi, Nkenge, tii Kasangulu, ebosi kuna na 10 secteurs na Luozi. Bamanianga, mbote na beno na Balari kuna na Kinkenge na Kimbwana. Ebosi na ndambo ya Mbanza Manteke, ebosi kuna na Nkamba, place ya papa Mfumu ya Nlongo, ba kimbanguiste oye. Beno me bakama na Mbanza Ngungu, ebosi kuna bampangi ya luzolo na Kisantu, a nzadi ya nkisi. Beno me bakama na Pikambien, na Soyo village, Soyo 1, Soyo 2, Soyo 3, a Mbengu Mbengu na Matadi. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Angola de Cabinda a Ukunene, na Luanda, na Kamfufu, na Lunda, na Mbanza Kongo, ebosi kuna bampangi ya luzolo na Uíge, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno pe me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, ebosi na Afrique du Sud, Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi na munu, bansangu yau yayi. Beno fweti kuzaba bansangu na beto ya Kongo Central. Na domaine ya éducation, bampangi ya luzolo, na bangonda tatu yayi me luta, bampangi na munu, beto ke zaba nini mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, me sala déjà, bampangi na munu. Yau beto ke zaba babidimbu yina ani me tula déjà na ndambu me tala éducation. Bampangi na munu, beno fweti kuzaba mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Docteur Guy Bandu Ndungidi, andi me toma investir mingi, bampangi ya luzolo, na ndambu ya éducation na 3 mois yayi me luta banda andi ponamaka samu na kutwadisa ntoto ya Kongo Central. Beno fweti kuzaba, bampangi na munu, na éducation, to éducation ya kele parmi ba priorité ya président de la République, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bampangi na munu, ba action yayi ke na kusalama samu na mambote ya nkangu. Beno fweti kuzaba ya ntete, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, andi me s'engager na kutunga ba école, bampangi na munu, technique 10 ya mvimba, donc ya beto tubaka 10, na ba différents territoires ya Kongo Central. Bampangi na munu, bisalu ya kutunga ba école yango ke na kukwenda mbote. Ya me bikana kaka ntangu ke kwiza, bampangi na munu, beto mosi beto mona i faso ntangu ba ke inaugurer yau, beto bula maboko, bampangi na munu. Nge mwana Matadi, mwana Mbanza Velela, mwana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, ya ke mbote mingi beto pesa maboko na Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, kintwadi na mpangi ba ke salaka na yandi, Son Excellence le vice-gouverneur Grâce Bilolo, Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi na munu, na point 2, beto ke na bourse d'études ya développement ya Kongo Central. Beno fweti kuzaba, depuis le 27 août me luta, bampangi na munu, cabinet ya gouverneur ya zabisaka nkangu, bampangi na munu, na instauration ya bourse d'études universitaires samu na développement ya Kongo Central. Bampangi na munu, avec objectif ya ku-orienter jeunesse provinciale na ba études yayi ke contribuer na développement ya province ya Kongo Central. Bampangi na munu, ya ke dibanza mosi ya mbote, ya kele mutindu mosi ya kupréparer avenir ya bana, na beto bampangi na munu. Bampangi, tata ya mayele ke tangisaka bana na yandi. Kulongisa bana koma kuloba mbizi, ya ke dibanza mosi ya mbote. Peut-être mbazi nge tata nge le vwanda na luzingu ve, kasi kana mwana na nge me zaba déjà façon kuloba mbizi, yandi lenda ku se débrouiller yandi mosi sans problème na luzingu na yandi. Mais kasi kana nge na kupesa yandi, nge na kukabila yandi, nge me pesa yandi dimpa, nge me pesa yandi mbizi, mbazi yandi ke kuwa diaka nsatu, yandi ke kwiza diaka kudéranger nge, nge pesa diaka ya nkaka. Bampangi na munu, beto mosi beto monaka bayina kwendaka na concours, ba bandilaka kuna na ISC, ba lutaka na test écrit, bampangi na munu, mpe bayina kwendaka kuna na kusala na yayi beto ke tubaka jury oral, beto monaka bawu, mpe bayina nungaka ba ke na nombre ya 20, bampangi na munu. Bana na beto ba ke kwenda kutanga na ba école mosi ya mbote, ntangu ba ke manisa, bampangi na munu, ba ke kwiza kutunga ntoto na beto ya Kongo Central. Est-ce que ya ke mbote to ya ke mbote ve? Bampangi na munu, bika Tata Nzambi toma kusakumuna Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, yandi pesa yandi ngolo, yandi pesa yandi yenge kintwadi na Son Excellence Monsieur le Vice-Gouverneur Grâce Bilolo, samu na mambote ba ke na kunwanina nkangu ya Kongo Central. Alors, idée ya Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, bampangi na munu, ya ke ya mbote, beto soutenir yawu. Bampangi na munu, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba ya ke prime ya gratuité ya enseignement. Ya kele innovation ya Docteur Guy Bandu Ndungidi na rentrée scolaire 2022-2023, le 5 septembre me luta, bampangi na munu. Mieux vaut peu que rien. Bampangi na munu, mambote ya ke futaka. Nyonso yandi ke na kusadila nkangu bubu yayi, malgré bantu mingi ke na kundima ve, kasi na ndambu-ndambu bidimbu beto ke na kumona, kuleka kulamuka beto ke na kukwenda. Bampangi na munu, yandi salaka annonce mosi surprise samu na kusoutenir gratuité ya enseignement de base, yayi kele vision ya chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Beno fweti kuzaba, depuis chaque mois, ba enseignants ke na kubaka prime na bawu sans problème na Kongo Central. Bampangi na munu, diambu ya nkaka ya ke dotation ya ba bancs na ba école ya province ya Kongo Central, amélioration ya ba conditions ya ba études ya ba élèves, ya kele diambu yayi mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Docteur Guy Bandu Ndungidi, Son Excellence, ke na kukomina nsonso. Donc, bampangi na munu, yandi zola kumona bana kelasi na kutanga na ba conditions mosi ya mbote. Déjà, bampangi na munu, 5000 bancs yayi salamaka samu na kukabula na ba différentes écoles, bampangi na munu, ya province ya Kongo Central. Opération yango ya ke continuelle pour toute l'année, d'après les informations yayi beto ke na yawu, bampangi na munu. En tout cas, Nzambi toma kusakumuna Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, Moïse ya Kongo Central. Bampangi na munu, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba, na faculté ya médecine ya université Kasa-Vubu, bampangi na munu, ba me kuma na laboratoire ya yimpa, donc ya nouveau. Nyonso yayi na ngolo ya mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Docteur Guy Bandu Ndungidi. Bampangi na munu, na 3 mois yayi mfumu me sala ya kizunga ya Kongo Central, yandi me tula base mosi solide, bampangi na munu, na yayi me tala mambu ya éducation ya Kongo Central. D'après nos informations, ba projet ya nkaka ya ke en cours, bampangi na munu. Malembe malembe tuna diatila. Na yayi me tala, bampangi na munu, kutula courant na ba école, notamment ITAV, Luangu, na Bas-Fleuve, mpe bampangi na munu, ensuite na Institut Technique Médical ya Kisantu. Bampangi na munu, mfumu ke na dibanza mosi ya mbote. Na yawu, bampangi ya luzolo, beto pesa maboko na Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, samu na mambu nyonso ya kwenda na ntwala, beto tunga kizunga na beto ya Kongo Central. Bampangi na munu, beto landa ve bantu ya nkaka ke na kulutaka na ba télévision samu na kutulaka mandudi na nkangu, ya ke mbote ve. Kana muntu ke na kusala diambu ya mbote, bampangi na munu, beto pesa yawu maboko. Beto me vanga critique ve, bampangi na munu, beto lenda kucritiquer. Mais diambu yayi mfumu ke na kusala ya mbote, bampangi na munu, beto fweti kutubila yawu. Ya ke mambu ya balance. Beto fweti kutala ni côté ke na kumonter na zulu. Mais bantu mingi nge ke mona na ba réseaux sociaux, ba ke na kutubila kaka ba côté ya yimbi, neti kaka mfumu muntu me manisa kusala ba mambu ya yimbi. Non, yandi diaka yandi me kuta yawu, me babikaka yawu, bampangi na munu. Mais na malembe malembe, façon beto ke tubaka, Imbwa ke na makulu iya, kasi ani ke landaka nzila mosi. Bampangi na munu, na yau munu kulomba na bampangi nyonso ke na diaspora na inza ya mvimba. Nge mwana Matadi, mwana Mbanza Velela, mwana ya Kongo Central, bampangi na munu. Ya ke vwanda mbote mingi kusala commission mosi play, kutinda délégation, ba kwenda kukutana na mfumu ya kizunga ya Kongo Central, samu na kupesa ba proposition. Yinki beno zona mfumu ani sadila beto kuna na Kongo Central, yina ba lenda kubwedila beto samu na mambote ya bana na beto? Beto pesa ba proposition. Mais mu ke na kumona na ndambu ya diaspora, beto ke na kuningana ve. Bampangi na munu, beto ke na ba association, beto ke na ba ONGD, ya ke vwanda mbote mingi kusala délégation, samu na kukwenda kukutana na mfumu kulomba audience. Beno pesa ba proposition na kuzaba nini na nini na mfumu lenda kubakisila beto kuna samu na mambote ya bana na beto. Nzambi toma kusakumuna beno samu na dibanza yayi. Bampangi na munu, mu ke na kupesa mbote na nswalu nyonso na Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, yayi kele Moïse ya Kongo Central. Mbote na Son Excellence Papa Grâce Bilolo. Pe mbote bampangi ya luzolo na Président Bodisi Ancêtre. Mbote na mfumu eto Titi Espoir Kwangila Nlele, le grand chef coutumier. Mbote na Ken Mvwemba, mbote na honorable président Papa Jean-Claude Mvwemba. Mu ke na kupesa mbote na mfumu eto Flory Mbadu, conseiller politique ya gouverneur provincial. Mbote na mpangi Leblanc Kongo, mfumu ntoto, yala ke yala, na bana makuku matatu, mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi. Mbote na DG ya TV Stone, Tata Dieudonné Yuvula Bankamba le prophète. Mbote bampangi ya luzolo na mama Karini la Bomba na mbanza Matadi, maboko pembe, likambo na moto te. Pe mbote bampangi ya luzolo na docteur Chantal Simba na Belgique. Mbote na mfumu eto Abdallah, directeur ya provincial ya Socimex na mbanza Matadi. Mbote na G8, Miro G Nseka, mu lenda kuzimbakana nge ve. Mbote na bana nyonso ya groupe Yuvula Bankamba. Beno ke na presse, ba journaliste, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na honorable Thomas Mundele, mbote na PDG ya Solimans, Tata Robert Niondo. Nzambi toma kusakumuna nge. Mbote na mfumu eto Alain Tendai, DG ya DGRAD ex Ofida. Pe mbote na ambassadeur Luzombe na Rotterdam, mbote na président Jacques Mayeko Diando, mbote na président Emi Gunsulani, mbote na président Dede Mabiala, mbote na bamama nyonso na bampangi nyonso ya bana Matadi na inza ya mvimba. Mbote na bana nyonso ya groupe Ndinga Mbote na inza ya mvimba, mbote na ingénieur Ruben Mandala, riche mille fois supérieur na Luanda. Bampangi na munu beno ke mingi, mbote na mama Julie Mafuila, la reine de Paris, mbote na ingénieur Rapi Kalulu, patron ya Orebi TV, motema ya mama Solange. Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge, pe mbote na Fils Mpudi, technicien ya Orebi TV na mbanza Matadi, pe mbote na Faustin Diakindila, technicien kuna bampangi ya luzolo na RTNC. Vantoto mbangi, muzulu mbangi, mayangi mena kwa bavelele mu ntima kadi bawu si bamona Nzambi. Ya kuvwandaka ya beno mpangi Papi Mavuzi na émission Ndinga Mbote na France na Paris. Nzambi toma kusakumuna beno kana Nzambi ke zona. Beto ke kumonana ba émission nkaka. Bye bye bampangi na munu. Malema mami matona muna bomwana.